ndagira ngo nsabe umuntu ufite ikimenyetso twifuje kubereka gitoya cyuko tubakunda, tubafitiye icyizere kandi twifuza kubabwira yuko muri abantu b'umumaro cyane mu murimo w'Imana. Kikirize hanyuma umwami ajya akomeza kubatera iteka ko bukeye uko bwije neza y'Imana ntikabure ku buzima bwayo. Tubitegura korali Shalom niyo ibimburiye ayandi makorali.
ijuru kubera ubugumba benshi cyane barananirwa ariko njyeweho ndashaka kwiyambukira tuza nubwo uteye ubwoba ndashaka kwiyambukira ntabwo tuzongera kubabara. Haleluya. Mana ishimwe. Nyuma y'ibi byose ntabwo tuzongera kubabara. Haleluya. Mana ishimwe. Amen. Abantu batazongera kubabara muvuge ngo haleluya. Haleluya. Mana himbazwe. Haleluya. Reka tuvuge ku itorero rya Kristo. Haleluya. Abo bantu basa nk'abakene, isi nubwo itabamenya ariko Kristo arabazi. Basa nk'abagiye gupfa ariko batungishije benshi, ariko turi bazima. Haleluya. Mana himbazwe.
uzana